Díomh a chuirde, tá sulagam go raibh nula deasaghaibh agus aflíonn gábíle sa fehedó faoi bhaise díomhílig. I mí Aibrean se chatte de cháil mar Laoch mór an Gaeilge eile ó Munna, Fergus Breathnach. Agus as an scéil brón sin de chum é píosa ceoil nua in an nóir agus cuimhnachán bhaile mar scapaileh inniu. Bhí Fergus mar ball tácht gur an coisteilm ag glórug Gaeilge nua bhunú ó Ballymun. Agus ribh sin tríd na blianta bhí sé gobar go dtíon chun an Gaeilge a chur chun céan go héireann ar a tháinig sé deanta le maithair antá i gCill Ruaidh. Ba thosa siad an agras áitiúil glór na Gaeil Ballymun le chéile agus dúsáid siad é sin mar prábchlár chun a lán facta sí agus scéimeann a chur siúil ach iad go léir ag éirí an Gaeilge a chur chun céan agus níos an Gaeilge thart níos mó gaoine. Go dtí an lá nniu ann ag glór na Gaeil Ballymun tá níonra ann club ar scéil réitíonn siad béaltaí or sean déanaí tá Guardian nádúirtha acu agus leanann siad Ruaidh leis an obair ionach. Beidir an píosa obair is táchtach a bharrtaigh maithair agus Fergie ar le chéile ná Gaeil scéil Ballymun an dara Gaeil scéil Ballymun a bhunú agus tá sé siúd ag dul Ruaidh ó neart go neart. Ceann le facta sí a thosa siad ar nuair a bhí bail ar go leagach na crainn na cuilte seantraf, thosa siad factas sa bháil cuilte seantraf. Agus daireadh leabhas sa facta sin agus as sin tháinig an targad chun an clubteach Satanta CLG a thógáil. An sin is club Satanta thosaigh Fergie an agras roiir Celtach chun club ceol tradiisiúnta thosnú ranganí ceol is rinca tradiisiúnta. Thosaigh siad cearlan ina cruithíonn siad a cuid orla sí hain agus thosaigh siad ceolar am nua na Satanta strings. Go háirithe bhí Fergie an bród aige as an cearlan agus an caighdeán na orla sí a dhéantar an sin. Agus ar fan a ceithre bliain a raibh an coiste ag obair a gcóir an factas a gcóir Gaeilge nua. Is minic amach crunne a going le daoine tácht mar airí stáit tácht adálaí an cardmhair, cóirlóirí carach agus riile agus rachamíad isteach agus nuair a bhí mar an búla lo an céadúir de bheith Ballymun for a máilta suas agus bheith an airlan sin a rúnaí buil lá fuirin. So an céadúir ná tugadh prunchís ó caníle isteach agus lena féasóg mór a gansaí agus ar an bata hiúil agus sí díomh agus sí sé síos. An sin tugadh Fergie isteach agus gcónaí de bhí an filtán seo aige agus caiith sé an filtán ar an bord agus deirí sé. An bhecinn sibh an bhailíonn sin, de croitheach an bhailíonn sin ó aimimid an crown sin ar dúirt mé libh go Diarmuid ar orla sí hain sa club Satanta a Ballymun agus deireadh an sin hitach na ballí for a máilta agus ní beach a gceisteach grúpa daoine a caintla grúpa daoine eile. Agus tá mé cinnte is de bhhar sin a formar a lán torthaí darfach fiú galúntas takeíocht ón aire ach ní rud beag é sin. So sin is trua cáile mar Fergie ach de scríomé an píosa ceoil agus chuirmé an tedal fear a Phoist there. Tedal siimplí ach ribh a thosaigh Fergie isteach ar an tobar a gcóir chun an Gaeilge chur chun céan a Ballymun a bhí sé mar an príomh fear a Phoist a Ballymun. So bhí daoine ana ag a lán daoine ar do bhhar sin. So ceapan go minic sé tanmh as an tedal siimplí sin. I mí meánár de bhí an tálan bhí mé hail san Alban agus rinne mé cuairt trí lá ar an Oileán leabhas is airis agus in san príomh baile ar an Oileán sin Stornavai de rinne mé cuairt ar Caisleán leabhas agus nuair a bhí mar ágáil chunig mé cóirthe ar doras an príomh seomra a rince, the Grand Ballroom. So chum mé isteach an céir a bhí ann ach ceann na orla sí is fearr déanta ar an domhan Steinway Grand Piano. So nuair a buin mé trí las bhí sé ag déanamh bhí fuamáling as an piano agus fuamáling sa seomra.
So the hog me amach am gohan agus hog me cúpla fís agus the rin me trí las an píosa a chum me or Fergie far Phoist. So the wargar the war an fumáling on piano agus fumáling sa seomra agus gur cheann me go mai gan botón is é sin an fís atá me chun scapileh inniu. So tásúla go muna sibh tanmhas so ó club satanta CLG ar príomhbáir Ballymun go dtí Caisleán Leos ar an Ileán Leos is airis agus Stornoway an príomhbáile an sin go míle maith goibh slán.